Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev ken Kristu nyian, ken Lahadi u samber Loho u Dedoo ne, se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Father Jonathan Yaw. M nder ne nan, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu. Nyian ne ka adua u sha 29 ken inyom. Man adua u nyian ne ka adua u ityom i samber a Loho u Dedoo sha tar cii. Hanma inyom, ka se nôngo u umbur ityom i samber a Loho u Dedoo sha tar cii. Man hanma inyom, Papa wase, Pope Francis, ka a lu a itinekwagh i se kôr ave a mi, itinekwagh i taver se ishima u samber a Loho u Dedoo ne yô. Ken inyom ne, inyom 2023 ne, Pope na se zegeloho sha u ityom i samber a Loho u Dedoo sha tar cii ne. A kaa a vese, asema a yem ashe sha u pasen Loho u Aôndo ne. A kaa a vese er se nenge ikyav ken takerada u orjighjigh Luka, ityough 24 la. Er mbahenen mba uhar mba yan ve lu yemen agbenda ken gar u Emaus la, gadia yan Yesu saa ku man i yum, man nder shin mbakpenev yô, i kaa a vese er iyange i tsume ve, nahan i za shin uwegh kpa i nenge a na ga. Nahan asema lu tan ve kpelam, nahan man yan lu yemen ken Emaus, mba uhar ma lu ôron kwagh ne yemen, Yesu yô ande hen a ve, kpa ve fa ga. Nahan Yesu yan pine ve, ka nyi kwagh u ôron nan? Ve hide ve pine Yesu er ka una lu, un tseegh lu or u hegen gar ne ye. Nahan Yesu za hemen u pasen ve kwagh na. Kpa ishima gba ve ve ker ga. Aluer ôron yemen, ker iyange u lu yemen agbenda ne, iyange za bee, nahan ve lôhô Yesu er ka a za mem ve a ve. Yesu yan za mem ve a ve yô, zum u yan tema kwaghyan ve man tôô bredi, haa iveren a mi, coon na ve ve, yan ashe wanger ve, nahan i kaa a vese, yan ve kpa ve ôr er, ve kaa ayol a ve er, asema lu yeen se a ier zum u a lu ôron kwagh a vese sha gbenda, pasen se icighanruamabera la gaa? Nahan shighe ne Yesu maa yan undu ve her. Nahan yan ve hide, ve ôr mbagenev mban. So, Yesu yange ve ya kwaghyan vea na, ya ishima ya taver, asema yer ve, ve za hemen u pasen Loho u Aôndo, ve kera cia kwagh môm môm ga. Nahan Pope wase kaa a vese, asema a yeen se. Man er mbahenen mban ne asema yan yer ve yô, yan ve za hemen u zenden samber Loho u Aôndo ne. So asema a de yeen se saan her atse ga, kpa se samber Loho u Aôndo ne. Loho u samber Aôndo ne yô, ka se cii se Mbakristu. Ngu sha ci u mbafada shin mbasisters tseegh ga, kpa ka se cii se mba se ngohol shi er se batisema ken iti i Yesu Kristu ne. Anmgbianev asev mbagen, shin mbafada mbagen, shin mbasista mbagen mba eren tom ajiir kposo kposo. Ayange nyian ne, se er msem sha a ve. Mbagen mba eren tom ken ajiir a taver, ajiir a inyom i lu, ajiir a tôvon Mbakristu a ica, mbagenev ve kpe ishima ve taver u pasen Loho u Aôndo ne. Se er msem sha a ve. Mba shin Aôndo yila ve a u pasen Loho u Aôndo ne, ajiir kposo kposo ne, Aôndo a ver uma ve ken bem. Mbagenev shi mba lu eren tom ken ajiir a taver ne kpaa, se eren se Aôndo Ter na ve tahav, ve za hemen u pasen Loho u Aôndo ne. Gayô, hen tar wase u ken tar wase u Nigeria heen ne, anmgbianev asev mbagenev kpishi mba eren tom ken ajiir a taver. Mbagenev i wua ve a jighjigh ve u nan. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, i m vande ôron a hanma wase gba pe nan samber a Loho u Aôndo ne. Hen ya wou, ken ukasua ase mba se zan, ken umeeting ase mba se zan, shi hanma ijiir i se lu cii kpaa, gba pe se samber a Loho u Aôndo ne. I de lun a zwa tseegh ga, kpa i lu a ieren. Ieren yase i tese se Mbakristu. M hen mer ka Loho u shon u i gbe pe se pase je ne. Se cii yila se, se pase Loho u Aôndo. Se Mbakristu kpishi se mba suen iyol i Aôndo. Se mba wasen, nahan ngu taver se ishima se vôron nen ga, se za hemen u suen sha u pasen Loho u Aôndo ne. Ka u suen ken inyar tseegh ga, kpa u suen sha aeren ase a dedoo. So, sha iyange i nyian ne, ka iyange i gbe pe se cii se er msen sha er Aôndo a taver se ishima tom u a we se ikev ne, hanma wase Aôndo wase tom ne se ikev. Se vôr ga, se cia nen ga, se pase nen Loho u Aôndo a mciem ishor. Yesu Kristu kpa yan pase Loho ne a mciem ishor, yan tile ha mimi, yan ôr kwagh ha mimi. Ka nahan man yan tar kôron ihom ye. Ve mba shin mba Yesu, yan ve dondo Yesu mba hiihii mbala kpaa, yan ve pase Loho u Aôndo ne a mciem iyol ishor. Ka nahan man kwaghaôndo wase ne u Roman Catholic ne a taver gban gban. Sha ci u se cii se mba suur ha Yesu, se cii se mba dondon ha Yesu. Nahan se gba nen uwegh ga, se pase nen Loho u Aôndo ne. Hanma ijiir se lu cii, hen uya ase se tile nen ha mimi. Ka mimi la una na se uma u tsôron ye. Ka mimi la una na se bem ishima ye. Aôndo Ter a haa iveren, a na iveren sha a vese, a kura ve mba shin mba eren tom ajiir kposo kposo sha u samber Loho u Aôndo ne, sha er Aôndo Ter una za hemen u kuran ve, Aôndo Ter una za hemen u kuran se, sha er se cii iyange i Aôndo a ver ha wase la, i kuma er se za kohol Un, man se ya dyako a ver ha ci wase la. Se sugh Fada iyol sha Loho u Dedoo u a ne se hen sev mbu nyian mbun ne. Doo nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha, sha Lahadi a doo.